Colloquium primum. Bernardus, Claudius. Bernardus. Salve, Claudii. Claudius. Tu quoque salvus sis, Bernarda? Bernardus. Ludamus palisper. Claudius. Quidais in Neptule? Vix cola ingressus es, et iam de ludo loqueris? Bernardus. Ne iras caris quaeso. Claudius. Non irascor. Bernardus. Quid ergo sic exclamas? Claudius. Accuso tuam stultitiam. Bernardus. Non licet igitur ludre? Claudius. Immo licet, atcum tempus est. Bernardus. Ah, tu nimius sapis. Claudius. Ut in antantum saprem satis. Sed mitte me quaeso, ut repetam quae mox reddenda erunt praeceptorii. Bernardus. Ah, haecum dicis. Ulo ego quoque tecum repetere, si tibi placet. Claudius. Oh, quid hoc est? Quid sibi vult ista tam subita mutatio? Non, tu, modoloque baris de lusu. Bernardus. Loquebar quidem, sed non serio. Claudius. Cur simulabas? Bernardus. Ut paucis tecum fabularer. Claudius. Quid illud prodest? Bernardus. Etiam rogas? Nunc audi visti ex praeceptore? Claudius. Nunc mihi non occurrit. Quid inquam prodest confabulari? Bernardus. Ad nos in latina lingua exercendos. Claudius. A profecto recte putas, et ego te nunc magis amo. Bernardus. Habeo tibi gratiam. Age, repetamus praelectionem, nam brevi praeceptor adrit.